Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 5 tarík, 10 mac, 2021, RLLTC r cenelor hóborot mazé onora kulle Rohingyare estakbal gorá zar. Aziyar hóboror fúañti así añí onorar bái Anuar. Foóila cúrut aziya añára sai Rohingya zuban cíkacíkir morkozor hóboror surhí ókkol. Din din dóri ar Rohingya koume mehénnotore barái diyé dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé. Héçe bítor aziya uggúa onorár muúntun mehénnotor bidiyóre tulí dóijjum. Ze bidiyówa dekíle aññí yó one yó forók gorí faijjum tará kibáfe mehénnot gorér Rohingya rifúzir kempot aró dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé Rohingya zuban loiyóre. Tóile aiyí añára uggúa iyóntun onoráre baçí mikká bidiyó tuillúm, yárfore kessú hotá tará tulí dóijjum aññí loi one loiyóre. Nizor koumottún muúntun ziín néki din aiyér, din iín bicí añdár dekér buli hoór murubbi ókkole, din iínoré zoti añára foór goittó saidde óite gile mehénnot sára foór gorá nozaibóu buli hoiyóre yó tará hár wottót mazé hoót asé, iín añára fúni táki. Iín mozin aññí edde onottún amól gorón saá. A, a, ba, ba, ta, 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 ja, ja, ca, ha, ha, fa, fa, da, da, ra, ra, da, ja, ja, ca, ca, ta, ta, ga, ga, la, ma, ma, na, wa, wa, kinna wa, ya, ya, kinna ya, na, na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Moulana Muhammod Ismail, KMAT Baluhali 1 B72. Añí cíkacíki morkozor torfóttu e fuain foraiddi. Toi Moulana Nur Bashar sábe añáráre kitab diyé, alhamdulillah, beci cúkuriya tar. Ar e kitab ín zará diyé, zará mehénnot goijjé, añár torfóttu taráre házar házar salam ar dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya musolman ókkolólla dhoilla bodhoilla zagattún murubbi ókkole báfa edde sinta fikir gorát asé hár wottót mazé. Nizor sugóre ar gúm nodi, feçoré bát nodi, nizor bibi baiccáre kurbani di hár wottót mazé mehénnot gorát asé nizor koumor ar báca loiyóre. Zendilla néki añárattún elóm tákito buliyóre añáráre oinno oinno zat ókkole eduggún zulúm añáráre gorí nofaitto. Bolke onor baade zulúm goitté goitté decóttun endilla baáire decót mazé duñrai de eddúr foijjonto añáráre banai félaiyé. Añárattún foóila no accíl de elóm, ehón elóm baade nizor ziyán néki maadinna ar zobin accíl, yián foijjonto hárilai félaiyé zalem ókkole. Kiyór zoriya hárilai faijjé, kiyólla hárilai faijjé, iínoré aññí edde onottún gour di báfon saá. Zuban komiti edde cíkacíkir morkozor murubbi ókkole hár wottót mazé faisalanama neelai de ottót mazé hoó de hotá yiánoré. Zendilla néki zalem ókkole zulúm añárar uore goitté goitté zendilla néki 2010, 2009, 2011, 2012, 2013 ziín néki añárattún bosór ókkol solgil de ottó asé. Iínot mazé añáráre endilla gíra ókkol dil. Ze gíra néki tuñí tuáñr farattún oinno ekkada dusra farat mazé neeli nofaribá, endilla hoiyóre ek nomborot mazé gíra dil. Dutiyo nomborot mazé añáráre gíra dil de hondilla hoité gele tuñí zodi biya cádi goijjó de hoité gele tuñí duwáttun ar tinnúa fua hoó de hoité gele tuáñre ziyól maribó buli hoi añárar nosolottún dutiyo nomborot mazé mahárum goijjé. Endilla aite aite 2000 aró 15, 16, endilla aite aite añáráre 2010ot mazé búçottúno mahárum goijjíl, endilla endilla yar age búçi faijjílam, yar fore búçottúno añáráre mahárum goijjíl zalem ókkole. Ín kiyór zoriya zalem ókkole añáráre mahárum gorí faijjíl de yiánoré aññí edde onottún zani rakón saá, héndilla historical kitab ókkolot mazé añárattún kitab banaiyóre añárattún lakón saá. Kiyólla muúntu nosol aiyér de itará foriyóre nizor koumoré hoi faribán. Endilla endilla ottót mazé añára bút ókkol, añárar addada baddada ókkole bút ókkol dil. Yárfore añára aiyónor baade yó añára kiyólla bút di nofarir, añára kiyólla decór baki kuwalai nofarir, añára kiyólla decitta kúalai no farir. Héndilla hoi tará óile dabi gorí faribán. Kintu añára edde onottú zodi héndilla historical kitab inor mazé zodi yadgiri gorái di no zaidde óite gile, háilla bínna añárattún aiyédde nosol iíne añárar beca beci bonnai ókkol goríbo, añáráre dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé tará hár wottót mazé kosúr bon tháraibó. E wottót mazé añára thóorair agor zobanar zuún niki burá buri ókkol mori giyói, hítara kucíc no goré dé yiánollá buli añárattún eduggún zalemana hórkotot mazé cámel ói foijjé buli añára hár wottót mazé hoóir. Añárar koumor zedún niki burá buri ókkol ar mori giyói dé asé, tará kucíc goijjíl nizor feçollá buli dec hoóde yián ki ziníc, yiánoré tará no sinil. Decólla ki mehénnot gorá foittó, nizor koumolla ki mehénnot gorá foittó, iín tará no goré dé hétolla aijja aiyédde onottún eçé aiyére dase foóñsa goijjé. Zendilla niki bout bout manúic ókkol rifujir kempot mazé zindigi hárar, héndilla Bangladecór zobinot, ar Malaysiar zobinot, ar héndilla Indiar zobinot mazé, aró dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé Rohingya koume zindagani hárar diyó asé. Zendilla niki Rohingya koumoré tin bák goríyore ek bák héndilla dece bidecót mazé cíñçi giyói, arek bák Arkánor bútore asé, arek bák Bangladecór ar zobinot mazé asé. Eçé yó bout bout zalem ókkolor dhoilla goríyore ar sonna dóriyoré zulum gorá cúru goijjé. Dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé, dhoilla bodhoilla manúic ókkoloré, dhoilla bodhoilla elomdar ókkoloré. Iín beggínottún aññí edde onor zoriya zulum iín gorí faredde. Aññí edde onor zodi itararé cíkka ditam, kibábe zulum iínottún, zulum iín háre háre gorá za, háre háre gorá no za, iín zodi aññí edde onor cíkka ditam, añára zulum iínottún háli táki faittam buli hoiyóre murubbi ókkole hoódde yián añára fúni táki. Hás gorí endilla ekkán platform online or mazé toiyari goijjé. Ze honó bái zodi platform yiánor mazé uiththé sónde óite gele becók uçá zaibo, dháke duwá nombor asé. Uggúa Japanor, uggúa Bangalor. E nombor dunúa zodi contact goró de óite gele one platform yiánot uçí faribá. Yián kiyór platform e hoite gele agor agor murubbi ókkole manúic ókkolore mesal di buzáito. Zendilla niki manúic ókkolore bát diyó, buddí no diyó buli hoi hoito. Ehónor ottót zuún niki murubbi ókkol asé, itara mehénot gorá cúru gorí diye, báto diye ar buddíyo diye. Héndilla buddí de, héndilla ekkán rastat mazé ar platform mazé onoráre turíbolla kucíc gorát así añára. Ar dháke nombor asé de unot contact goró de óite gele platform yiánot uçíyore Kuran ar hádisore, Allar de, Allar Rosulore mukammal bábe siní fare de, héndilla fonná ókkol onorá forit faribán. Héndilla ar Burmese, English zedún niki kitab ókkol asé, un beggúnore torjuma gorí nizor zubanot mazé loi aiccé, un beggúnore forit faribán. Ar tulóti cúru gorí zeduggún niki tará kitab ókkol añára toiyari goijjí ar banaiyí nizor adoijja zati Rohingya báiyain ókkolólla. Onorá fottí ezzon fori din dórmore ar siní faribán, ar hálal edde háram ziyán zinícore forók gorí faijjó de óite gele duniyait tákite ar jonnotor bouthá loiyóre zai faribá buli hoódde yiáno añára fúni tákir murubbi ókkolóttu. Tóile añára hás gorí onorár muntún aiccí de main moksód óilde yiánolla buli onorá fottí ezzonore dawot dibálla buli. Onoráre aziya video eddúrot mazé céc goríbolla kucíc gorómor. Eçé aziya zaá kessú hotá hoiyí, eçé aziya zaá kessú hotá hoiyí, eçé honó hotár alfaz zoriya kessú bec kom óiye de óite gele Allar waste onoráttu kema sai. Kiyá insán hátiyote ar bout kessú hotár alfaz zoriya bec kom óit fare. Maybe. Óliyo onoráttu yiánore maf gorí diyóre, yiánore negative no báfi, positive báfiyóre, yián mozin amol goríle ar kessú faida óibo de, yiánolla buli añára dhak diyat táki online or platform or mazé ai. Ze honó kessúlla no, aziya thiyálla no, aziya nizor feçolla no. Iín gorá zadde nizor koumor muntún zin din aiyér, din iínor zodi añára, din iínor mazé zodi raháit dito saidde óite gele, sarak dito saidde óite gele, honó ottót mazé elóm sára rait no, foón no hoitó sar. Zendilla niki gór ekkánor mazé rait sára foón no, héndilla insán unor bútore, Rohingya zati unor bútore elóm nái de óite gele honó ottót mazé fohór no de yiáno tará kitab ókkolor mazé ar báñgi báñgi leká cúru goijjé. Tóile añárar video re aziya etukkún foijjonto no thani soiya ar fúnoiya. Oinno ek báiyaindóre foóñsaiya. Fottí ekzonore tehe dilor sáte cúkuran, jazakumullahu khair. Muntún aiyédde video ókkolore one hókkolor age lot faibálla buli añárar YouTube channel yó subscribe goró. Fúañre fúañre dháke asé bell icon yó sibi de félon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.